Hello viewers, family members. Aji bi apni khan sob te All in One YouTube channel te welcome back janai di ase. Aji etu banai khabole bhabna kuri na ani kena ase. Etu guru la theng na. To etu guru la theng etu soup banai kena khabo. To moikhan Naga, Konyak Naga la style te banai kena khabo. Soup banai kena na. Etu soup banabo aro etu bagan te ase. Etu bagan la mokai katibo, jolai kena etu soup logote aji ekdom enjoy kura, ekdom tasty para banai khabo kena bhabna kuri kena ani kena ase. Dusra din toh kam kuri thaki video banabole time napai. Etu karne aji toh kam thakile bi aji toh kam nakuribo. Aji toh gao karne bi olop rest kura nishina aro etu bi banai khabo koina video bi banabo koina tinta charta lab karne na. Eneka aji toh etu guru la theng ani kena ase. Apni khan bi khai thakibo pare hoile niju niju la style te na. Hoile aji moi toh moikhan Naga Konyak, Konyak Naga style te soup banai kena khabole ase. To apni khan bi morom kuri na last tak sai thakibi kineka banabo apni khan la style te na. Etu khan sob toh last, sob toh dekhai dibo, apni khan last tak sai thakibi de. Abi shuru kuru. Etu khan ase na. First te olop dhulai lobo, etu olop letera khan na. Etu one, two, three, four, five, six. Chuita ase de, chuita te moi 300 dise. Poisa bi rakha nai. Next time te lobo koisile dukandar para eni loi jabi. Eta kha time te di lobi koina na. Eni nidile bi ekku nohoi, eni tai eni koa na. To 300 dise. To apni khan bi niju niju jaga te rate toh alag alag thakibo. Apni khan jaga te kineka mangi comment te likhi sabi na. Etu jaga la rate toh janibole karne. Etu toh KG ena nohoi. Le eta sabi, eni moi chuita piece te 300 dise. Etu toh phelai dibole ase. Eni yate chola din na phelai dibo. Etia karne etia kora rakhibo. Etia toh etu cholabole jui te cholale bhal hobo na, burner para cholale bhal hobo na koi kena etu jui ready hoile. Chola khotom hoise. Etia pani dhali kena 2-3 minutes rakhibo lage. 2-3 minutes hoise, etia toh olop bhal para bichi kena ase. Olop deri na bichise koile, bichaise koile toh sapha kura time te ekdom sapha hoi na. Etu karne olop deri bichabo lage. Aro etu steel para sapha kuribo. Apni khan bi jodi steel use kuribole ase koile toh para tak etu toh steel toh notun use kuribi na. Purana use kurise koile toh etu mihin khan gusi jabo, nadikhi na kha time te etu para bishi apni khan la life te biya hobole chance ase na, life biya hobole chance ase na, etu karne bishi hushiar kurina use kuribo lage etu steel na. Para tak notun use kuribole. Eneka thik para bichaise koile eneka sapha hoina ekdum moja para sabi. Aro etu piche te aro ekbar chulabo. Eneka chakku lagibo. Nature la theng tak bi eman bhal para nadhulai. Aji guru la theng thik para dhulai ase de. Etia toh khali nimok aro pani dhalibo. Toh paka bichi te hi ki ki dhalibole ase, paka bichi te dhalibo. Etia toh nimok aro pani dhali kena boil kuribo. Gorom hoile jui te pakabo. Kintu manu khan para koi thaka niche choka te enika jui na, jui la choka, choka la jui te banai bishi taste ase. Toh aji try kuri sabo. Moi toh mangso toh jui te banai le bi, gas te banai le bi, eki nisina lage. Manu nisina bishi khabo na parile bi, mangso kule te charta pasta plate te khatam kuri dibo parile bi, aji toh jui te pakai sabo. Gorom hoile bi upai nai. Hosa na misa ase etu janibole karne na. Losin, garlic, etu ekdam local, pure organic. Mijinga guti. Suka morcha bi. Kacha din toh olop dangor dikhise de, suka bichi de. Soup tu toh enika olop suka morcha halile bhal ase. Jal bi nohole. Pasta chita ni hali diyo naki? Etu halibo. Raja morcha tu nahalibo. Khatam bi hoise. Aru bishi bi nase, khali cholai na khole ase na. Ekdam organic ase etu. Dawai sawai eku hala nai. Etu mokai toh ek saal te dui bar, tin bar khabo pare. 3 months, khali 3 months. Etu mokai February te lagaise. Toh last month para kha shuru hoise. Soup tu hoise naki? Bas. Hey, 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 hey. Thik para pakise de. Yate mijinga guti olop khoise. Sorry, sorry. Dhania, local dhania. Ekta olop halibo. Etu ase. Bagan na, eman chutu chutu. Bishi mihi nukuri thakibo. Eneka. Mokai bi eneka jui te cholai na khai alag taste ase de. Apni khan bi biswas na thakile try kuri sabi. Aiya, gorom na tasty ko na. Koi biang. Khata. Mokai ekta pura khata. Ena to sob ek baar khatam kurina pare, hati ase. Etu ghor ekta society ase, camera ta ahibi koile kun bi nai bo. Aro video bana time te toh saga background alag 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 voice. Tahan kotha kura ase, YouTube pra income ase niki bhabi ase. Monetize hoise hobola kurina. To moi ekta kotha kobo. 3000 plus viewers akhise, viewers, public watch hours na. To 4000 te punchi wala ase, eman khushi thakisile aro tu niche te aro wapas ahi dise. Alsi bi lagise video banabole. To hoile bi ene aro kosis kuri sabo na aro try kura ase. Morom kurina apni khan madad kuri dibi. Channel to subscribe kuri dina na. Full and final. Etu hati tu nephelabo. Agi tu koa nishina na. Moi Naga traditional necklace banabole banabo etu. Kati kena na. Kali osor next video te moi etu kina banai etu dekhai dibo de. Eku loss nai o, etu theng kina da. Soup, soup. Dhania. Oi, aro kiba khabo. Etu bi etia ekta ghas para singa la na. Ai, ai, ai. Ki kobo na, khabole lagi jaise. Bye bye, next video te log hobo de.